xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kriste, kurhula a ku ve na n'wina. Namuntlha hi Sonto ra ti 29 March 2020, hi navela ku mi rhamba eku yingiseni swin'we rito ra Xikwembu. A hi khongeleni. Ku vulavula ka milomo ya mina ni miehleketo ya mina a swi ve leswi pfuniwaka hi wena Hosi Xikwembu. A Yesu Kriste Hosi ya hina. Amen. Rito ra hina eka siku leri hi ta ri kuma eka buku ya Estere chapter 4, hi hlaya verse 13 ku fika ka 14. Yi hlayeka hi ndlela leyi. Mordekai a va rhuma ku tlherisela Estere nhlamulo leyi nge: U nga ehleketi leswaku loko u ri entsindza u hlayisekile ku tlula Vayuda lavan'wana hinkwavo, hikuva loko u miyela hi nkarhi wo kota lowu, ku ntshunxeka ni ku ponisiwa ka Vayuda ku ta ta ku huma kun'wana, kambe wena ni varikwenu mi ta lova. Nakona swi tiviwa hi mani? Kumbexani u tele nkarhi wo kota lowu kwala vuhosini. Ndzimana leyi hi hlayaka yi vulavula hi timhaka ta nkarhi lowu Vayuda a va fumiwa hi tihosi ta matiko mambe. Hosi leyi a yi fuma enkarhini wa kona, ku fikile nkarhi lowu yi nga tikuma yi tekile wanhwana loyi a ri Muyuda. Eka ndzimana leyi hi hlayeke yi komba leswaku a ku ri na khombo leri a ri fanele ri wela Vayuda. A va fanele va herisiwa hinkwavo hikwalaho ka xikombelo xa loyi a va ku i Haman, loyi a ri na rivengo eka Vayuda. Kutani loko hungu ra ku dlayiwa ka Vayuda ri ta va ri fikelerile, un'wana loyi a ri Muyuda loyi a va ku i Mordekai u hundziserile hungu leri eka Estere loyi a ri nsati wa hosi. Loko a ri hundzisa, Estere a tsundzuxa leswaku swi tivi leswaku a swi pfumeleriwi ku ya emahlweni ka hosi loko yi nga ku vitananga. Loko wo ya u nga vitaniwanga u ta dlawa. Kutani Mordekai a rhumela marito lama nge: U nga anakanyi leswaku loko u ri entsindza u hlayisekile, hikuva loko u nga endli nchumu, ku ponisiwa ka Vayuda ku ta ta ku huma kun'wanyana, kambe wena ni varikwenu mi ta dlawa. A tlhela a n'wi tsundzuxa, kumbexana u te kwale ntsindza leswaku u ta seva purpose ya nkarhi wa sweswi laha Vayuda va xungetiwaka. Hi marito man'wana, u nga yimeli ku rhandza ka Xikwembu ku humelela wena u nga hoxanga xandla. Loko ku rhandza ka Xikwembu ku fanele ku humelela, wena u fanele u hoxa xandla. Endla xan'wanchumu ku humelerisa ku rhandza ka Xikwembu. Ku va Estere a ri nsati wa hosi a swi nga vuli leswaku loko Vayuda va dlawa yena u ta pona. Loko khombo ri fanele ku wela Vayuda na yena a ri ta n'wi wela. O ka a nga swi voni hi nkarhi wa kona leswaku na yena i le khombyeni, ku kala a tsundzuxiwa hi Mordekai leswaku u nga ehleketi leswaku u hlayisekile, na wena u le khombyeni. Mina na n'wina hi na matimba, hi nga tivona onge sweswiwa hi hlayisekile laha hi nga kona. Hi nga vona onge swiyimo leswi karhataka van'wanyana hina a swi hi endli nchumu. Kambe hi nga ehleketeli leswaku hina hi hlayisekile ku fana na Ester loyi a ehleketa leswaku i hlayisekile. A hi endleni xa nchumu loko ya ha ri na matimba. A hi phurumuleni mavoko, hi pfula milomo, hi vulavula ku tisa ku cinca loku ku nga ta fambelana na ku rhandza ka Xikwembu. Namuntlha vutomi bya magidigidi ya vanhu byi le ka nxungeto wa ntungu lowu nga kona wa coronavirus. Loko hina hi miyela, hina ha ha kotaka ku vulavula hi miyela. Loko hina hi nga na matimba hi miyela. Loko hina hi nga na vutlhari na vutivi hi miyela, ntungu lowu wu ta ya emahlweni wu yayarhela varikwerhu. Swi nga endleka hina eSouth Africa ku nga si fana munhu na wun'we hi ntungu lowu, kambe ematikweni man'wana ku fela vo tala. Ematikweni man'wana xiyimo lexi xi tikisela ndzawulo ya rihanyo, a va ha swi tivi leswaku va ta khoma kwihi va tshika kwihi. Hina hi nga na vutivi, hina hi nga na milomo, hina hi nga na matimba, a hi endleni xan'wanchumu, hikuva loko hi nga endli xan'wanchumu, himpela ku pfuniwa kumbe ku yimisiwa ka ntungu lowu ku ta va kona, kambe hina na maxaka ya hina nkarhi wun'wanyana hi ta va se hi lovile. Hi ta va hi yimele vanhu lavo tala va rhanga va lova va nga si kuma ku pfuneka. A hi siveleni ntungu lowu. Loko swi lava leswaku hi tipfalela etindlwini, a hi tipfaleleni leswaku hi ta hunguta ku hangalaka ka ntungu lowu. Loko swi lava leswaku hi wa hi matsolo hi khongela, a swi ve tano leswaku hi kombela Xikwembu leswaku xi hi pfuna xi herisa ntungu lowu. A hi ambaleni swiambalo leswo khwaxa, hi titsona leswo tala, leswo nandziha na leswo tsakisa. Hi lava mombo wa Hosi Xikwembu, hi kombela ku ponisiwa ni ku hlayisiwa. Kumbexana ku va hi nga se fa, ku va ha ha hanya, a hi ha yimele nkarhi wa ku kuta lowu wu endleka leswaku hi ta endla xan'wanchumu, leswaku hi ta vula xan'wanchumu. Endla xan'wanchumu ku ponisa rixaka. Onge Hosi Xikwembu xi nga hi pfuna, xi hi katekisa, xi hi nyika vutlhari na vuswikoti, hi titsongahata enkarhini lowo nonon'hwa, hi kombela ku pfuniwa eka xona, xi hi lamulela eka ntungu lowu. Amen. A hi khongeleni. Xikwembu xa rirhandzu, xa matimba, lexi nga tsandziwiki ha nchumu, enkarhini lowu wo nonon'hwa emisaveni hinkwayo, hi kombela matimba ya wena leswaku ma ti vonakarisa. Hi kombela Xikwembu xa matimba hinkwawo, nsovo wa wena leswaku wu va ehenhla ka hina. Hi kombela leswaku Xikwembu xa matimba hinkwawo u horisa tiko ra hina, u horisa misava leyi u yi tumbuluxeke hi rirhandzu. Ha Yesu Kriste Hosi ya hina. Amen.